Абу ХӀурайра бохуш Делан Элчанан цхьа асхьаб хилла, шуна массарна а аса вуьйцуш и хезна хир ву, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху, цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена: Бану Исраилаш бохуш жуьгти бу-кх уьш. Царах а волуш цхьа ши стаг вара, ши доттагӀа а волуш. Цхьаъ чӀогӀа къахьоьгуш вара, كان يجتهد في العبادة, Ӏибадатехь чӀогӀа къахьоьгуш вара. Важа كان يذنب, а важа къа деш хилла-кх. Цхьа доттагӀа дика ву, важа жима гал волуш ву. ТӀаккха и дика доттагӀа вуй, и диканиг вуй, и диканиг вуй, цо олуш хилла-кх хӀокху шен доттагӀчуьнга: «أقصر، أقصر, юхавала, тоийта, тоьар ду», олуш хилла. Юха цхьана дийнахь цо цхьа Ӏеса хӀума деш волуш тӀекхаьчча и цунна, эцу метте аьлла-кх цо цуьнга: «أقصر, тоьар ду, юхавала». ТӀаккха вукхо аьлла-кх: «ДӀавала», аьлла вукхо. «Витахьа, со а, сан Дела а витахьа», аьлла. «Тхойшинна юккъехь дерг дитахьа», аьлла, «цу юкъа ма кхийдахьа хьо», аьлла. «Хьо кхин суна тӀехӀоттийна ваций», аьлла. «Со ларве», аьлла. Аллаху акбар. Олий, вай нах хӀинца олу кхин. Вай нах олу: «Хьо сан каш южур волуш вац, дӀавала Ӏан тӀе», олу. ТӀаккха вукхо хӀун до, и диканиг вац, цо хӀун до? «إن الله, баккъалла Дала гечдийр дац хьуна», олу оцу накъосте. ХӀунда аьлча цо оьгӀазвахийтина иза, иза ала аьлла. ХӀун ду цо аьлларг? «Хьо шена тӀехӀоттийна а вац, кхетий хьо. Витахьа ша, Деле витахьа, тхойшинна юккъехь дерг дитахьа», цо алар бахьана долуш, оьгӀазвахана аьлла-кх вукхо иза. Шуна ма хаьа, и шиъ велла, тӀаккха къематдийнахь хьисабе отчет ю кхин. Цига вай озийначу хенахь, и шиъ валар ву боху хьан Делан Элчано. И шиъ хьан валар ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала эр ду боху оцу Ӏибадатехь къахьоьгуш хилларг вуй цуьнга: «Хьуна мичара хиира, ша гечдо а, ша геч ца до?» аьлла. Аллаху акбар. Ойла ца бира. Дала цуьнга бехк боккхур бу боху. И къа деш хьан веанарг вацара, цуьнга эр ду боху Дала: «ادخل الجنة, ялсамани чу гӀо, برحمتي, сан къинхетамца». Сан къинхетамца ялсамани чу гӀо, эр ду боху цуьнга. Дала гечдо цунна. Ахьа и аьлларг вацара, Дала хьуна гечдийр дац аьлларг вацара, цуьнга Дала хӀун эр ду боху? Дала бехк боккху цуьнга: «Хьуна мичара хиира, аса геч ца до, сан белхаш бойза хьуна? Аса гечдо, аса геч ца до. Хьуна мичара хиира иза?» аьлла, цуьнга и бехк а боккхий, Дала эр ду боху: «اذهبوا به إلى النار, жоьжахати вига иза», эр ду боху. Аллаху акбар. Оцу накъосто деш хилла долу къинош дац. Царел чӀогӀа хилла-кх хӀокхо аьлла долу дош ду иза. Далла тӀехь цхьа хӀума ахь кхоллар дуй, билггал хууш доцуш. Дала хьуна и дийр ду хьуна, хьо и ву хьуна, хьо керста ву хьуна, хьо мунафикъ ву хьуна бохуш, и къамелаш дар дуй? Уьш ду хьуна, ойла ца бела, даккхий хилар гойту-кх цо. И хьадис дийцина Абу ХӀурайрат вуй, Дела реза хуьлда цунна, цо хӀун олу хаьий? ХӀара сан дегӀ керахь долуш волу АллахӀ дуй ма бо аша, олу цо. И цхьа дош бахьана долуш. И цхьа дош бахьана долуш. Дуьне а, эхарт а шен-шен дакъаза ма яьккхина цо, олу. Аллаху акбар.